Ginra ngu ai buga shakawn mahkawn hte shakawn mat ya ai, anhte kanau kasha Sawng Naw hpe mung, grai chyeju kaba sai hku re. Anhte ndai Yangon Taketa de gaw ndai baw sang myu hkum hkra yawng hte a sa chyai na ginra nga i, တိုင်းရင်းကျေးရွာ nga na galaw da re. Dai majaw gaw, dai gaw manau wang ma nga ai, manau shadung ma nga ai, nu wa ni hkyen bum ma ngu ai kun mayat, hkyen bum ma, hkyen bum ma nga ai. Dai majaw, Jinghpaw mung du hkra, Jinghpaw mung de lung wa na, wa kayat ra re chyawm mung, ten n nga ai majaw, ndai Yangon kaw kayat da re ngu, ndai Jinghpaw mung de masat nhtoi hpe dep hkra i, shachyut na kayat da ai. Ndai hku shang lawm karum ya ramma de hpe chyeju dum ai. Anhte ndai wenyi sak hkrung lam hta gaw, hpa baw ngu na ta ngu, n chye ai gaw manghkang re ngu hpe dai mi tsun mayu ai, dai na de gaw, hpa baw majaw ta ngu gaw, lai wa sai bat mi daram hta, ndai nshang grai machyi ai ngai, ndai hku n mai dung ai, ndai nshang, ndai sate na lahta gaw i, ning nga na kahtyet taw ai, nga n pyaw ai, dai hku byin lai wa ai. Dai majaw gaw, na na dung mung n mai ai. Ndai ten hta e Karai Kasang shaman chyeju gaw mungga madat mayu masha grai law ai. Mungga madat mayu ai masha gaw law ai gaw rai sa, dung n mai rai majaw gaw mungga tsun na yak ai i. Tsap na mung n mai tsun ai rai. Tsap tim na na n mai tsap ai. Tsap tim na na n mai tsap ai. Dai hku dung yang mung, ning dai nshang gaw kahtet na machyi re dai hku byin. Hpa baw wa byin wa sai kun, ngu i. Anhte Jinghpaw mungga de gaw, yawng hte gaw, nlung sahte ni re, nlung lauban ni re nga i. Dut sha mai ai nlung zawn, dut sha n mai nlung kan de grai rawng ai i, kraw kata de grai lu ai ni re. Dai sate kata kaw wa, nlung wa rawng taw sai kun, ngu na, n hten ai myit mung pru wa. Shana n-ga akan, ndai hku yup yang mung, n mai yup ai. Yup na, ninghtoi shahtoi na hpe bai myit dat yang mung, myit hta gaw, grai ba ai zawn nga i, hkyi ba ai i, hkum n pyaw ai, dai hku re. Dai ten hta she mungga madat mayu ni mung grai law ai. Shana hkying 9 ram du hkra ding yang, dai hku madat ai masha gaw nga ai. Rai gaw, shawoi ten hta gaw, hkam kaja ai ten hta gaw, mungga madat mayu ai nga yang gaw i, tsun mayu rai chyawm mung, machyi ai ten hta mungga madat mayu ai, mungga tsun ya rit nga yang, kaja nga ga hku myit rai na, grai hkrak sai law, grai kabu sai law, ya, shang wa na law, tsun hkrum ga law, ngu ra le i, Karai Kasang mungga. Rai chyawm, dai ten hta gaw, dai baw myit n rawng wa, pawt mayu zawn nga wa i, pawt mayu zawn nga wa. Hpa baw majaw hkum n pyaw majaw i, pawt ai lam chyawm gaw n re le i, myit hta dai hku n ji n mu nga i, dai hku myit mung pru wa ai. Rai na, tsun dan ai, nang sara ni hpe mung tsun dan, sara ni hpe mung kyu hpyi myit dum, shanhte mung kyu hpyi myit dum ya ai, sara ni a zuphpawng hta mung tsun dan ai. Taw, pating kaw nga ai sara langai mi hpung sat wa, "A sara, ya, nawku jawng kaw nga ai sara, sara Nawdin gaw, grai chye hpan ai sara, ngai dai hku machyi na taw sara shi hpan ya, kalang hkawng lang hpan ai hte mai mat ai. Dai majaw shi hpe mung bai hpan shangun yu, nga gaw nga pyaw ai, rai timung, kalang ta n mai mat ai. Dai, ndai ultrasound kayat yung kaja na kun law, dai hku myit mung pru wa, amyu myu rai myit mung pru wa. Hpang e gaw, moi ya, ngai na ningrum ningtau jan, Myitkyina na na Yangon nnan du wa shaloi hkum n pyaw shaloi, sa manat ai i, htaw Bago, Bago ndai Yangon na mai 50 ram tsan ai i, dai gaw, sa manat ga law, nga na, manat na kaga ni, manang ni mung nga ai majaw gaw sa ai. Sa hkying ten hta, grai tsan ai i, nai hkying 7 jan ram jawn ra. Sa ai ga, sa ai ga ni hte sa mung, shanhte mung lam bai dam sa. Lam mung dam rai na, hpa chyawm yak yak hkak hkak de daw du ai. Daw du ai hkying ten hta, hkum hpan ya gaw, gade ram hpa na a ta ngu gaw, minit 2 ram sha hpan ya. Manit lahkawng ram sha hpan ya i, ndai nshang kaw, machyi shara kaw ma, ndai labawp, ndai lahkap, nang ndai lagaw lahpan hkan i, manit lahkawng ram sha hpan ai hte mai mat ai. Manit lahkawng sha ram hpa re. Hpan ai shaw, shanhte nhku dip ya shaw gaw, ndai lagaw hkan, lahpan hkan, lahkap hkan gaw, shanhte gaw ndai lasaw lasa ni hpe hpaw ya i, lam hpaw ya. Grai ram ai ga rai nga shanhte ni, grai ram i. Dai hku sa dip ai masha ndai hku hkum katsing na, hkum bai pya pya rai na sa wa ni nga, hkum katsing si na. Rai timung, shanhte hpan dat ya, hkum bai n pru na bai wa mat ai. Dai hku mu. Ngai na ningrum ningtau jan mung, Myitkyina kaw shata mali manga, dai hku machyi na yak taw, rai timung, dai shara hte sa du shaloi, kalang sha hpan ai, hpan ai shaloi, manit lahkawng masum sha na ai, dai mai mat ai. Aw, dai shaloi hpa hpe myit dum ai ta ngu gaw i? Aw, n chye yang gaw yak ai, n yak ai? Yak nga ai. Rai gaw, chye yang gaw loi ai i, n loi ai? Loi ai. Rai gaw, wenyi makam masham ngu mung, dai rai nga a hka ngu hpe i, myit hkrup ai i, myit dum hkrup ai. Hpa baw majaw anhte gaw sumsing mungdan sa na matu grai yak taw nga a ta? I, anhte gaw san seng chyoi pra dinghpring sai masha re ngu tsun na hpa baw majaw yak taw nga a ta? I, anhte sak hkrung lam shaman chyeju lu na matu hpa baw majaw yak taw a ta? Myit sim myit sa lu na matu hpa baw majaw yak taw nga a ta? N chye ai majaw re. Chye timung n kam ai ngu gaw, n chye hte maren sha re. Chye timung n kam ai ngu gaw, n chye ai masha hte maren sha re. Anhte Chyum laika hti hkying ten hta, Shuri mungdan a hkringmang daju i, du daju, Naaman ngu wa gaw, hkum ting manggang kap ai. Shi hku nna ndai manggang kap ai hpe shamai na matu grai yak ai, lam n nga ai. Rai timung, Karai Kasang n chyam ya myihtoi, Esaia kaw du mat ai, Elisha kaw du mat ai hkying ten hta, nang Yawdan hka de sa na sanit lang tsing u, nga tsun ai. Dai hku n rai shi hkying ten hta, hkawhkam wa e, ngai ya, ndai Israela mung sa na, Israela mungdan de sa na, ndai shamai ya ai, shamai ya ai, Karai Kasang n chyam yam nga, nga tsun ai, daw sa na, nga tsun ai hkying ten hta, Shuri hkawhkam wa gaw, laika ka ya i, Israela hkawhkam kaw shang na laika madun dat u, shi mahkra lajang ya na re. Dai ten na, Israela hkawhkam a mying gaw Yehoram, Yehoram rai nga. Yehoram gaw dai Shuri hkawhkam wa ka dat ai laika hpe mu ai hkying ten hta, grai pawt ai i, ndai Shuri ngu ni npu hta nga taw ten ma re majaw, ndai Shuri ngu ni gaw Udi a matu tam ai zawn, grai mara tam ai ni she rai nga ai. Ye. Ndai zawn manggang kap ai hpe, ngai gaw Karai Kasang rai na, ngai gaw shamai ya lu na i? Ngai hpe mai hkra galaw ya rit nga na ka dat ai gaw, hpa baw majaw ngai hpe mara tam ai i? Tinang a palawng hpe a shep ai, i, je na, i, dai hku re ngu hpe Karai Kasang n chyam yam, Elisha kaw na hkying ten hta, dai Naaman hpe ngai hpang de dat dat rit nga tsun. Naaman hpe daw Yawdan hka de sanit lang sa tsing u. Gaja wa sanit lang tsing ngut ai hkying ten hta, ma kasha a, i, asai ashan zawn, galai shai mat ai, i, galai shai mat ai. Dai majaw gaw, n chye yang na yak taw nga i, n chye majaw yak ai, n chye majaw. Ya, Yehoram hkawhkam wa gaw, Samari mare hta Karai Kasang n chyam yam Elisha hte arau nga timung, Elisha a lam n chye, Elisha kata hta asak hkrung nga ai Karai Kasang a lam hpe n chye. Dai re ai majaw gaw, ndai zawn mayak mahkak hkrum wa ai hkying ten hta e, apawt sindawng wa ai, aput angun nga ai, yawn ai, mara shagun mayu ai, dai baw lam ni byin. Dai sha re i. Chyum laika hta, 2 Samuela laika daw ba 9, kaji 1 kaw na 13 hpe hti ahkying ten hta, Shawlu hkawhkam a kashu Yonatan a kasha Mefiboshet a asak hkrung lam mung, galoi mung hkrit na chyu nga ra i, maja na chyu nga ra, makoi na chyu nga ra. Hpa baw majaw, Dawi hkawhkam hte kawa Yonatan shan hkaw nga lapran hta, i, lapran na ga shaka, i, ga sadi jaw da hkat ai hpe n chye ai. Nang gaw ngai hkrung taw nga ai ten hta sha, nye amyu hpe, i, akyu jaw ai n rai sha, ngai n nga mat timung, nye amyu hpe bau sin ya rit, makawp maga, chyeju jaw ya rit, ngu na, i, chyeju jaw ya rit, ngu na tsun tawn da ai. Dai ga shaka hpe, dai ga shaka hpe n chye ai. Dai majaw, galoi mung Mefiboshet a asak hkrung lam, hkrit na chyu, makoi na chyu, galoi mung maja na chyu nga, maja na chyu nga. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, n lu ai hta n chye ai gaw, n chye ai gaw grau yak taw, n chye ai majaw grau yak taw. Nshang wa, dai kru re hte chye gaw, jau jau kaw na, machyi na hte kalang da sa dat yang gaw, manit 2 ram dip ai hte mai nga yang gaw, jau jau shamai la na re wa, 5 ya 6 ya bat mi tup ram machyi hkam na he hpang he dai gaw sa ahkying ten hta mai ai. N chye majaw, i chye ni gaw, kachyi mi galaw dat ai hte chye sai. Moi, panglai gaw, sanghpaw langai hten mat ai da. Sanghpaw langai hten yang he, dai sanghpaw chye byeng ai sara, ndai hkali langai da, hkali langai, panglai gaw n rai, hkali langai hten mat yang he, ndai hkali kaw na ni gaw, ndai jak hpe n chye byeng ai majaw, chye byeng ai sara langai mi hpe shaga ai da, shaga ai. Dai ten hta he ndai sara wa mung sa, masha ni ndai sanghpaw hpe, ndai sanghpaw, ndai jak hpe grai yu sai, grai gram chyip n chye gram ai da, gade galaw chyip n lu ai. Rai timung, ndai jak sara wa gaw atsam sa, sa yu na, sa yu na he, sumdu langai sha lang ai da, sumdu langai sha lang na, dai sara mi gaw masum lang ram akawk ai da, kawk, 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 teng, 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 na masum lang ram akawk ngut ai hpang, jak jasu yu u, ngu tsun ai da. Kaja wa jak jasu yu ten hta, jak jasu na mai mat ai da. Dai ten hta he, ndai jak kaja mat sai re ten hta gaw, ndai sumdu de masum lang ram sha akawk ai re majaw gaw, ndai jak madu ni gaw, ang ai daram jaw kam na i, n kam jaw wa na i? N kam jaw wa ai, n kam jaw wa. Hpa baw majaw, lai wa sai ten hta htaw kaga ni gaw grai akawk sai, grai galaw sai le, amyu myu chyam chyip n lu ai le. Rai tim shi gaw, atsawm hpa hkan yu, yu yu na hpa baw galaw, masum lang ram hpa akawk ai da. Jasu yu, gaja wa jasu shaloi mai mat ai. Dai ten hta ndai madu ni gaw, hkali madu ni gaw, ndai masum lang sha akawk ai, hpa baw majaw daram gumhpraw hpyi ai i, n kam jaw ai, n kam jaw ai. Dai ten hta, dai ten hta ndai sara wa tsun ai. Ndai ngu gaw da, hpaji re, ngu tsun ai da, hpaji re. Ndai anhte yu ga le, anhte gaw akawk shagu mai ai i? Shi gaw tsun ai da, gade lang akawk ra na re ngu dai mung chye hpaji langai mi re da. Gara kaw akawk ra na ngu chye dai mung hpaji langai re, ngu tsun ai da. N re i? Anhte gaw hkum mara gara shara shagu hkan akawk mai, mai ai. Gade lang akawk ra na re chye, dai hpaji re, ngu tsun ai. Dai hkying ten na, aw, rai nga ai, ngu na ndai hkali madu ni gaw shi hpyi ai daram jaw na, ndai hkali gaw bai kaja mat ai. Ndai majaw, hpa baw tsun da, n chye yang na yak ai, n lu yang na yak ai hta i, n chye yang na yak ai. Ya anhte sak hkrung lam mung, hpa baw majaw yak taw da, mungga n chye majaw yak taw nga, anhte ni i, mungga n chye majaw. Anhte ni, Chyum laika hti yu ga, Shakawn Kungdawn 118 kaji 20 re. Ndai gaw Yehowa chyinghka rai nga ai, dinghpring ai ni shang lu na ma ai. Ndai gaw Yehowa a chyinghka re, kadai ni shang lu na ta? Dinghpring ai ni shang lu na ma ai. Dinghpring ai ni shang lu. Rai gaw, dinghpring ai ni shang lu na nga yang gaw, n dinghpring yang mai na i? N mai ai, n mai ai, n dinghpring yang n mai ai. Ndai gaw Chyum laika rai nga. Rai yang gaw, anhte ni matut na Chyum laika hti yu ga, Roma laika daw kaba 4 kaji 25 hpe hti yu ga. Roma hpung sha ni kaw shangun dat ai laika, daw kaba 4 kaji 25 re. Kaning nga ga ta ta? Dai Madu Yesu gaw anhte a shut hpyit ai a matu ap kau ai hkrum nna, anhte dinghpring wa lu na matu hkrung sharawt la ai hkrum nu ai. Hkrum nu ai. Asan sha tsun da sai i. Dai Madu Yesu gaw anhte a shut hpyit ai a matu ap kau ai hkrum nna, anhte dinghpring wa lu na matu hkrung sharawt ai hkrum nu ai. Yesu hpa baw majaw si hkam ai, anhte yubak mara a matu si hkam ai. Rai yang, masum ya ngu ai ninghtoi hta hkrung rawt ai i, n hkrung rawt ai i? Hkrung rawt ai. Hpa baw majaw hkrung rawt ai? Anhte dinghpring wa lu na matu hkrung rawt ai. Rai yang gaw, anhte lai wa sai ten hta dinghpring ai masha ngu ai, ngu nna hpa baw majaw n lu tsun ai? Yesu si hkam ya hpe gaw anhte chye ai. Rai timung, Yesu Hkristu gaw hpa baw majaw hkrung rawt ya ai ngu hpe anhte n chye ai majaw re. Rai timung, dai ni chyoi pra ai Chyum laika hta, Roma hpung sha ni kaw shangun dat ai laika daw kaba 4 kaji 25 hta asan sha ka tawn da ai. Dai anhte dinghpring wa lu na matu hkrung sharawt la ai hkrum nu ai. Yesu hpa baw majaw hkrung rawt ai, anhte dinghpring na matu re da. Rai yang, ya Yesu gaw hkrung rawt ngut sai i, n ngut shi? Ngut sai. Rai yang, dai hkrung rawt ai Yesu Hkristu hpe kam yang, anhte gaw dinghpring sai. Kadai si hkam ai? Yesu re. Kadai hkrung rawt ai ta? Yesu re. Anhte hpa baw galaw lai wa ta? Hpa n galaw wa. Yesu si ai ten hta mung, anhte shangai mung n shangai shi, kaja ai mung n galaw shi, n kaja mung n galaw shi. Yesu hkrung rawt wa ten hta mung, anhte gaw shangai mung n shangai shi, kaja mung n galaw shi, n kaja mung n galaw shi ai. Rai timung, anhte hkrung rawt ai Yesu gaw hpa baw majaw hkrung rawt ai ngu hpe anhte ni ya Chyum laika hta asan sha ka tawn da. Re, Yesu Hkristu hkrung rawt yang she anhte dinghpring na re. Rai nga, dinghpring yang she, dinghpring ai ni chyu sha shang lu ai sumsing mungdan, anhte shang lu na re. Ya shang lu na matu galaw ngut sai i, n ngut shi? Ngut sai. Rai yang, dai hkrung rawt ai Yesu hpe kam yang, anhte gaw dinghpring sai i, n dinghpring shi? Dinghpring sai re, nu wa ni, dinghpring sai re. Rai timung, dinghta ga na masha ni gaw, dai hpe n chye ai majaw, n lu kam taw nga ai, n chye ai majaw, n lu kam ai, chye yang gaw n yak na re, chye yang gaw n yak na re. Re, lai wa sai ten hta anhte gaw dinghpring ai masha re, san seng chyoi pra ai masha re ngu na n tsun gwi ai le. Hpa baw majaw anhte hpe lam madun ya ni mung n tsun gwi ai gaw, n tsun gwi ai. Anhte sara manang langai mi, lai wa sai bat hta Malaysia na wa na, na nawku jawng kaw hkrum hkat ai. Ya Myitkyina du taw sai. Malaysia kaw magam gun ai. Anhte nawku hpung na sara langai mi. Malaysia kaw shi sara langai mi sa hkrum yang, anhte hpe kai pawt ai da. Nanhte nawku hpung gaw hpa baw majaw, dai hku dinghpring ai, san seng ai ngu na tsun ai rai, ngu na pawt. Sara, Yesu gaw si hkam ai, anhte yubak mara matu si hkam ai le. Yesu bai hkrung rawt sai ngang gaw, anhte mara n lu mat ai gaw, ndai hku madung n re i, dai hku byin mai, dai hku byin ra n re i, ngu tsun yang, grai pawt ai da. Grai pawt na gau ai da, hkum sa wa, ngu tsun ai da. Nanhte hpe n kam yu ai, ngu tsun ai da. Ang sha-a wa ai, kalang mi ai sara mi wa hkrum yang he, sara mi dai hpawng langai wa hkrum yang he, dai sara de bai hkrum sai da. Dai sara de bai hkrum ra, dai sara wa gaw, dai ramma hpawng rai na hku ra, dai ramma, dai ni gaw hkye hkrang la ai lam nanhte hpe sharin ya na ngu tsun ai da. Dai anhte na sara mung dai gaw dung lawm taw na hku ra nga, rai sai ya, dai ni ndai sara wa hkye hkrang la ai lam hte seng na sharin sa na rai nga gaw, kaning san e wa sharin sa na kun, madat yu ga ngu na madat da. Rai gaw, hkye hkrang la ai lam hte seng na gaw, ndai Roma laika hte sharin na re ngu da. Roma laika daw kaba 3 hpe hti ai da. Roma 3 hpe hti na tsun, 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 Roma 23 du sai da e. Roma 23 na kaning nga ga da? Kaning rai nme law, masha nlang yubak galaw nna Karai Kasang arawng sadang hpe dum hkrut kau ma ai, ngu tsun ai ra. Rai gaw, 23 ngut jang shi hpa baw tsun ra? 24 tsun ra le i? 24 tsun ra hte na, shi gaw 24 n tsun sai da. 24 n tsun sai da. 24 hta gara hku ga da i? Hkristu, Yesu Hkristu a htingrai htingrat ya ai marang e manu jahpu n ya sha, Karai Kasang a chyeju kawp ai dinghpring ai de anhte du sai, ngu chyum daw rai nga ai. Anhte dinghpring sai ngu chyum daw du. Dai hpe tsun ra wa, dai gaw du yang wa n tsun sai da e shi gaw. Oh, kaga lam de tsun mat sai da. Kaga lam. Hkye hkrang la ngu Yesu a marang e sha re. Yesu sha hkye hkrang la mai ai dai de. Re, shi tsun ai gaw n shut ai, shut ai n re, n shut ai rai timung, 23 ba du taw sai, 24 hti ra ai. N re, 24 n du hkraw da, 24 n du hkraw ai. Dai majaw, nu wa ni, anhte dai ni Roma laika daw ba 23 sha nga n re, 24 nga i. 24 hpe anhte ni chye, atsawm hta chye na lu i. Myen hku gaw, ယေရှုခရစ် ရွေးနှုတ်တော်မူသောအားဖြင့် အဘိုးကို မပေးဘဲ ဘုရားသခင် ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ဖြောင့်မတ်ရာသို့ ရောက်ရကြ၏။ Yesu Hkristu a htingrai htingrat ya ai marang e, Karai Kasang a chyeju kawp e, anhte gaw dinghpring ai de du sai nga tsun ai, dinghpring ai. Lai wa sai ten ta, ndai Roma laika ni n hti ga i? Hti ga ai. Rai timung, anhte chye na i? N chye na ai. N chye na ai. Dai majaw, dinghpring sai, san seng sai, chyoi pra sai ngu anhte ni n tsun gwi ai. Rai timung, anhte ya dai ni chye lu ai, tsun lu ai. Ndaw grai kaba ai, Karai Kasang a shaman chyeju re. 1 Korinhtu daw ba 6 kaji 11 hpe mung hti ga. 1 Korinhtu daw kaba 6 kaji 11. Nanhte nkau mi gaw shingrai chyalu ni rai nga myit dai. Rai timung, nanhte gaw anhte a Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hte anhte a Karai Kasang a Wenyi e kashin kamun kau ai mung, shachyoi shapra ai mung, dinghpring ngu ai mung, hkam la manit dai. Hkam la manit dai. Kashin kamun ai mung, shachyoi shapra ai mung, dinghpring ngu ai mung hkam la manit dai. Kashin kamun ai mung, nambat langai, kashin kamun ai mung, nambat langai gaw kashin kamun ai mung, nambat lahkawng gaw shachyoi shapra ai mung, nambat masum dinghpring ngu ai mung nanhte hkam la manit dai. Dai majaw, anhte gaw Chyum laika, anhte tsun mayu na tsun ai n re, Chyum laika gaw tsun ai rai nga. Chyum laika gaw, nanhte gaw san seng sai, chyoi pra sai, dinghpring sai ni rai sai, ngu na tsun taw ai re, ngu na tsun taw ai. Kadai tsun ai ta? Yesu Hkristu tsun ai. Lawa sai dai anhte tsun gwi, n tsun gwi, hpa majaw, n chye nga gaw, n gwi ai, n chye majaw, n gwi ai. Ngai, moi, 2009 ning, ndai Yangon nnan, ndai Yangon nawku, ndai anhte sasana jawng gra mai ten hta, ndai Yangon gaw shata masum ram, daw jau hku na sa shang lawm ga. Dai ten hta, ndai lam htaram ga rap yang gaw, Sawbwaji Kung, Sawbwaji Kung poi yung rai nga, poi yung i. Dai gaw nta gap ai hte seng na arung arai ni, Myen mung ting hpe sa gaw dai shara kaw na rai nga. Myen mung ting na, chyoi pya, jau pya, nta hte seng ai ni mahkra gaw dai kaw nga, dai kaw na she Myen mung ting hpe sa ai rai nga. Dai majaw, ndai gaw lama ma galaw na ra wa sai nga yang, dai gaw sa mare shangun ai. Ngai hpe sa shangun na grai hkrit ai, grai hkrit ai. Hpa majaw, dai gaw mi poi le i, lam n braw nga. Dai mi poi, dai wan kumla n chye yu ai, wan kumla n chye yu ai. Chye yu gaw, Myitkyina gaw chye yu ai, rai timung, ndai htoi ai da, hkyeng ai da, sit ai, dai masum sha rai nga le, n re. Rai timung, shi gaw lam wa manga kru ndai hku sa hkrum ai shara, ndai hku mahkri taw shara re nga gaw, htawra de rap mayu yang mung, wan kumla gaw langai sha n re, lahkawng lam e rap ra le, na n chye yu ai ngai. N chye yu ai rai majaw gaw, dai e sa shangun na grai hkrit ai. Sa yang gaw, lam hkawm na sa ga grai tsan ai le, tsan ai le, hpara hpai le ra hpai mu ra. Dai majaw gaw ngai gaw dai majaw gaw leng de sa yang, gara hku ti ta ngu ndai free jaw i, free jaw ta lam nga i. Ndai maga free jaw ta lam le, ndai hku magaw na he, daw ra lam hku na htaw hku bai kawai, htaw hku kawai na he, dai Sawbwaji Kung dai poi yung de htaw de bai shang rai na i, magyi magaw rai na shang ai, sa ai. Lai wa sai ten hta, Lai wa sai 13 ning hta dai hku galaw lai wa ai, dai hku hta. Dai de sa shangun sai nga yang, dai hku galaw law re. Hpa baw majaw, tinang gaw Yangon masha ma n re ai majaw gaw, ndai wan kumla hpe mung n chye yu ai re majaw gaw, kayin hkrai kayin na he, daw nhti nhtang, atum hprat lam hku na kalang ta sa na wa he, daw hku kayin na he sa na, jam jau she jam jau lai wa. Rai timung, ya gaw n rai sai yaw, ya n rai sai, moi, lai wa sai 14 ning, 13 ning ram byin ai hpe tsun. Tsun yu wa, hpa baw majaw yak ai ta ngu, n chye majaw yak ai, n chye majaw. Ya dai ni anhte gaw hpa baw myit sim myit sa lam n nga ta ngu gaw, mungga n chye majaw ngu rai nga, n re i? Anhte san sai chyoi pra dinghpring sai ngu ai, n chye ai majaw gaw, galoi mung tinang wenyi hte seng na myit mu myit hkut ai lam n nga, galoi mung pu pa ai, myit hkyi lit li ai i, galoi mung myit mu myit hkut ai lam n nga. Rai timung, dai ni Karai Kasang anhte hpe, dai ni Karai Kasang anhte hpe nawku hpung jaw ai, mungga jaw ai, Karai Kasang nchyam yam jaw ai, ndai zawn lamang ni jaw ai, i, grai chyeju dum ai. Dai marang e, anhte ni myit masin kata hta mung, mungga gaw, i, ngang wa, i, ngang kang wa, i, anhte myit hta mung makam masham mung byin wa, i, dai majaw myit sim myit sa lam lu ai. Moi ndai, ya na, ndai British Empire, British hkawhkam gaw, Elizabeth rai nga, ya, Elizabeth, mat hkawng ngang lu na, Elizabeth hkawhkam rai nga, hkawhkam jan rai nga. Shi na kawe dwi na mying gaw, lai wa sai 200 ning i, ya ndai, ya hkawhkam tinggai wa mung asak 95 ram rai sai, 100 ram du na maw sai, sak ai kaba, ya mung hkawhkam jan, shi naw up taw nga i. Shi kawe dwi na mying gaw, Victoria ngu re, Victoria. Ndai Victoria ngu ai mung, shi dwi mung lai wa sai ten hta, hkawhkam rai wa, i, hkawhkam. Hkawhkam tai let, hkawhkam tai let, ndai mungkan hpe up wa re, i, grai byin ai, grai ram ai, i, grai ningtawn ai, i. Dai Elizabeth n re ai sha, ndai Victoria hkawhkam jan a sak, ndai hkawhkam galaw taw ten hta, ndai Jaw ngu ai salang langai mi nga ai. Shi gaw ndai hpyen dap kaw magam gun ga ai. Rai timung, ndai hpyen dap kaw magam gun ai ni gaw shawng lam sa ra ai. Rai da hai mungkan shara shagu sa ra ai. Dai dan na shi gaw n kam ai. Shi gaw n kam ai. Dai majaw hpyen hprawng hprawng mat ai. Hpyen hprawng hprawng mat na, hpyen dap kaw na, hpyen la n kam galaw na hprawng mat ai. Dai gaw mara nga ai rai nga, mara nga ai. Ari jaw ra ai. Dai majaw shi gaw, ndai hpyen hprawng hprawng rai na he, taw shi na shangai tai taw shara, shi magam gun ai kaw na hprawng wa shara kaw na grai san ai kaga, mare hkan sa nga ai. Nga yang shi gaw gara hku ta ngu, ndai hpun yang lawng kuk i galu law hpun tawn da. Rai na she, gup chyawp ndai i, kau boi gup chyawp galu, nhku chyawp da na, ndai nten mun ni, nhka mun ni, galoi mung bap bap di na tawn da da. Galoi mung shi na myi hpe yu ga nga, galoi mung maja ai zawn zawn, hkrit ai zawn zawn rai shu nga ai. Dai majaw, hkrit ai lai shi pa mara nga, galaw da nga gaw. Rai timung, ni mi, ndai Clark ngu ai salang langai wa hte shi de hkau hkrup ai da. Ndai salang wa hte grai hkau hkrup na, manang kaja rai na rai ngu shatup na shi hta byin ai mahkap, lam mahkra hpe shi hpe tsun dan ai ten hta. Kaja wa ndai Clark ngu ai salang wa gaw, jinghku n rai taw nga ai. I, jahkyawn zawn hpyen she rai taw nga, i, hpyen she rai taw nga. Dai kaw na gaw ndai Clark ngu ai salang wa gaw ndai Joe ngu ai hpe galoi mung masu sha i, dip sha, hpa baw tsun na ta ngu gaw, nang ya ngai gumhpraw ra ai, daram daram jaw rit. Nang n jaw yang gaw ngai, htaw, asuya rung hkan ngai nang hpe sa shawk na, nang gaw hpyen hprawng hprawng hkawm taw wa re ngu na ngai sa tsun dan na, rai nang hkyuk htawng rawng ra na re ngu na galoi mung jahkrit shama na dai hku mawp lu mawp sha dai hku galaw da. Dai dan na ndai Joe ngu wa grai n kam ai grai yak timung, shi hpe galoi mung gumhpraw jaw ra i, galoi mung jaw ra. Hku na chyum masu sha da ndai Clark ngu wa gaw. Rai timung, lani mi wa ndai Joe ngu salang wa hpa baw shi ga na ta ngu gaw, ndai zawn hpyen hprawng hprawng mat ai ni, hpa rai timung, mungdan asuya gaw matsan dum ai, i, hku na chyeju mai hpyi ai, i, laika mai ka bang ai, ngu tsun ai, nsen hpe na gin na, shi gaw seng ang ai rung de sa na, shi na mying gaw kadai, Shi na masat nambat gaw gade, gara kaw magam gun wa, gara hku na dai hku hpyen hprawng hprawng mat ra, hpyen hprawng hprawng na gara hku jam jau taw nga, dai hku matsan dum ya rit ngu na hkawhkam jan gaw laika ka bang ai. Dai ten na ndai hkawhkam jan wa gaw, nau nna ahkying ten da, laika shi kaw bai du wa ai. Dai ni ndai ten kaw na, ndai salang Jung ngu ai ndai salang wa gaw mara nga ai re. Dai majaw ari ahpri hpe hkam sha ra na re, hkyuk htawng de rawng ra na re timung, ya na mara hpe mungdan asuya gaw raw kau ya sai. Ndai mungdan asuya gaw na mara ni hpe raw kau ya sai, dai hpe myit dum let, chyeju dum let, mungdan nang du ai tsap ai gara kaw rai timung, ndai mungdan asuya, mungdan hkawhkam a tsawra myit, ndai mungdan a tsawra myit hpe myit dum let, chyeju dum ai myit hte asak hkrung u, ngu na laika shi kaw du wa ai. Dai ten kaw na gaw, ndai Jung ngu ai wa gaw, Clark ngu ai salang wa hpe naw hkrit ra na i, n hkrit ra sai i? Shi gaw ndai sakse laika pa du taw sai i? Hkawhkam jan, Victoria hkawhkam jan nan let mak htu da ai ndai laika pa shi kaw du wa sai. Ndai zawn laika pa shi kaw du wa sai. Sakse sakkan nan nga sai. Dai kaw na gaw shi hpa n hkrit sai, n tsang ra sai. Dai kaw na gaw shi a bawdi kaw sai. Kara mung mahkra zen kau sai. Ye, ndai nten mun ni, nhka mun ni, mahkra zen na asan awan rai di dat ai hkra, grai tsawm ai salang wa she rai taw da. Dai kaw na shi gaw wang lu wang lang, gara de rai rai n taw n tsang i, wang lu wang lang hkawm sa mai ai wa rai mat ai. Dai ten hta ndai Clark ngu ai salang wa mung, masu sha na matu kalang bai sa wa ga, ya ngai gumhpraw ra daram daram jaw rit ngu salang. Dai ten hta gaw ndai Jung ngu ai ndai salang wa, nang zawn zawn san re ai wa, hkum sa wa, wa sanu, ya ngai byen sat kaw na, shi hpe dai kaw na, moi gaw dai hku n tsun kwi ai le, moi gaw dai hku tsun na n gun n nga ai. Rai timung, dai ten kaw na gaw, dai hku tsun kwi na gau shale kau sai, nang ya nye na man gaw galoi mung hkum le wa, nang le wa ngai hte mu ai shi nang katawng katut na, nang katawng kau katut na, nang jam jau na, hkum sa wa, ngu na, gau shale kau ai. Nang gaw dai ni grai gwi taw nga ai, hpa baw majaw nang ngai hpe dai hku tsun ai ta, ngu na Clark tsun ai ten hta. Nang gaw, yu yu u, ngu na ndai hkawhkam, Victoria hkawhkam jan ka ai ndai laika pa shi hpe madun ai hkying dan na. Dai kaw na ndai Jung ngu ai wa gaw, ndai Clark ngu wa gaw, galoi mung n sa mat sai. Jung ngu ai ndai wa mung, Clark ngu hpe n hkrit ra mat sai. N hkrit ra mat sai. Dang mat sai i, hpa baw majaw dang mat sai. Ndai sakse sakkan i, ndai mai sau pa majaw re. Hpunau ni, dai ni anhte mung yubak ngu ai hpe n dang ai. Anhte san seng chyoi pra hkra galaw ga n mai ai. Rai timung, kadai galaw ya sa ta? Yesu galaw ya sai. Htani htana sumsing mungdan anhte wenyi ningngai nga lu na matu, shang lu na matu, Yesu Hkristu mahkra galaw ya sai. Grai, dai hpe chye lu ai gaw, anhte grai kaba ai shaman chyeju re, grai chyeju re. Kaga law law n chye timung, ndai hpe chye nga yang, grai kaba shaman chyeju re. Anhte dai san seng sai, chyoi pra sai, dinghpring sai, sumsing mungdan gara ten ten sa timung, sa na matu lakmat lu sai ni anhte re. Dai majaw gaw, wenyi sak hkrung lam ngu gaw, grai law hka chye n ra ai. Chye hpe kam yang, chye hpe kam ai hkying ten hta, anhte mahkra dang mat ai, dang mat ai. Dai majaw, matut na wenyi sak hkrung lam hta mung, anhte gaw hpa hpe chye ra ta? Yubak kaw na lawt sai anhte gaw, Karai Kasang a kasha rai sai ngu dai langai hpe atsawm chye ra ai da. Kaga n chye chyim i, anhte yubak lawt sai, san seng chyoi pra sai. Dai langai, matut na wenyi sak hkrung lam asak hkrung ai ten hta, anhte ni chye ra na langai nga, dai gaw hpa ta? Ngai gaw Karai Kasang a kasha re, ngai gaw Karai Kasang a kasha, nye Wa gaw Karai Kasang re. Dai hpe, anhte ni dum ra ai, dai hpe dum ra. Kaga law law n chye chyim, dai hpe chye ra. Rai gaw, anhte Karai Kasang kasha re gaw, anhte hpe kadai hkra lu na, Karai Kasang ahkang n jaw kadai hkra lu na, ni, Karai Kasang kasha hpe kadai wa n gawn n sawn di gwi na, ni, Karai Kasang kasha hpe kadai wa mi n gawn n sawn di gwi na. Dai majaw, anhte gaw makam masham de asak hkrung ra i, nye hpang de ngai hte rau Karai Kasang nga, nye Wa arau nga. Dai majaw, nye Wa gaw ngai hpe galoi mung bau sin na re, lam madun na re, karum na re, chyeju jaw na re. Dai myit hte anhte ni kaga law law n chye chyim dai hpe atsawm chye ra ai. Dai hpe atsawm chye yang, kamsham ai myit hte i, anhte asak hkrung mai ai, nga na sara langai mi mung, anhte hpe n-gun jaw ai. Dai majaw, ya matut na anhte wenyi asak hkrung lam hta, Karai Kasang hpung shingkang dan hkrung na matu hte, Karai Kasang chyeju hkam la lu na matu gaw, galaw ra langai mi nga. Dai gaw hpa baw ta, ga shaka dingsa hta Karai Kasang a myit ngu gaw, nawku htingnu gaw gap mayu re. Dai majaw, hkawhkam ni law law hta mung, nawku htingnu hpe manu shadan ai, hkawhkam ni nga ai zawn, dai nawku htingnu hpe n gawn n sawn di ai hkawhkam ngu na hpan lahkawng nga ai. Dai nawku htingnu gaw gap ai, dai nawku htingnu hpe manu shadan ai, dai hkawhkam ni, dai hkawhkam hte seng ai amyu ni, dai zawn re hkawhkam up ai aten hta gaw, shanhte mungdan gaw galu kaba ai. Karai Kasang gaw hpyen amyu myu kaw na mung makawp maga ya, awng dang na hkawhkam jaw, shaman chyeju jaw ai. Rai timung, dai nawku htingnu hpe n gawn n sawn di ai, nawku htingnu hte seng na myit n lawm ai ni hpe gaw Karai Kasang gaw n shaman ya, amyu myu rai mayak mahkap hkrum ai hpe mu lu ai. Rai dai ni, dai majaw gaw Karai Kasang gaw dai nawku htingnu gaw gap mayu majaw, shaning 400 jan ning du hkra la ai. Shaning 430 ning hpring ai tingten hta, Egutu mung kaw na pru wa ai, shaning 430 ning nga ai ten hta she, Shawlumon hkawhkam gaw nawku htingnu hpe gap hpang wa ai re. Gade ning na ai? 430 ning na. Rai gaw, Hkanan mung kaw na pru wa ai lam kaw gaw 40 ning na nga, gade na, 440 ning na ai. Dai 440 ning hta Karai Kasang gaw, Samsun zawn re, Gideon zawn re, Yehpata zawn re, Shangga zawn re, amyu myu re, tara agyi ni hpe n-gun atsam jaw ai. Hpa baw majaw, nawku htingnu gaw gap mayu majaw. Rai timung, shanhte nawku htingnu gaw gap ai hpe myit n lawm ai. Shawlu hkawhkam masha langai hta baw langai mi, tsap mi galu ai, grai ram ai byin ai. Rai timung, shi Karai Kasang nawku htingnu gaw gap mayu, dai hpe shi myit n shang sha, shi hkum shi gaw de na sha myit shang sha. Dai majaw, htaw Betlehem mare kaw sagu rem taw ai Dawi hpe lata la. Dawi gaw dai Karai Kasang shaman chyeju hpe myit dum hkam sha hkrit ai, kadai mung shi hpe nawku htingnu gap u nga n tsun chyim, shi gap mayu wa. Aw, ngai ngu gaw grai hkyik hkam ai kaw nga ai. Rai timung, Karai Kasang a sakse sumpu ngu gaw ndai zawn re, sumpan granda kaw sha nga lu nga a hka? Dai gaw n mai byin ai. Myen ni hpa nga i? ရွှေကျောင်းက ပြောင်ပြောင် ဝမ်းက ခေါင်ခေါင် nga tsun ai, Myen ni gaw. Lu na sha na gaw n nga ai. Rai timung, hpungki jawng hpe gaw grai jahkrik ai, shanhte ni jawng hpe gaw grai jahkrik ai nga i. Ya Dawi gaw jawng hpe gaw n jahkrik na, shi na hkum shi na dai chyeju madu hpe gaw n jahkrik na, shi hkum shi jahkrik ai hkrit na, mara ngu hkam sha ai, mara ngu hkam sha. Dai majaw, nawku htingnu gaw gap na hpe hpang wa hkrit na, Karai Kasang grai sharawng ai, grai kabu ai. Dai majaw, Dawi hte aru arat ni mahkra hpe ga shaka jaw ai, htani htana up na hkang chyeju jaw ai. Dai ni hkying hkawng, dai ni Yesu Hkristu yu sa ngut ai hpang, tsaban, ya ndai ga shaka ningnan prat de gaw, Karai Kasang na myit gaw hpa baw ta? Karai Kasang na myit gaw hpa baw ta ngu yang, Luka laika daw ba 24, kaji 47 hpe hti yu ga. Yerusalem mare kaw na masha amyu baw shagu hpe yubak raw dat kau ya lu ai myit malai lu na lam hpe shi a amying nsang hte hkaw tsun lu na mung, ning nga nna ka da nga ai da. Ya ga shaka ningnan hta Karai Kasang a myit gaw hpa baw ta? Ndai kabu gara shiga, myit malai lu ai lam, yubak raw dat ya ai lam hpe Yerusalem mare kaw nna mungkan ting chyam hkra tsun mayu ai gaw Karai Kasang a myit re. Karai Kasang a myit re. Re, dai majaw anhte gaw hpa mung galaw timung, Karai Kasang a myit a hpe chye nna galaw ai ten hta, Karai Kasang ra sharawng awng ai. Lai wa sai ten hta gaw, ga shaka dingsa hta Karai Kasang a myit gaw nawku htingnu gaw gap mayu rai nga, nawku htingnu gaw gap mayu rai nga. Dai ni ga shaka ningnan hta Karai Kasang a myit gaw hpa baw ta? Yerusalem mare kaw na mungkan htum du hkra, ndai myit malai lu ai lam hte, yubak kaw na raw dat sai lam hpe, yawng hte hpe na shangun yu, chye shangun yu, dai Karai Kasang a myit re. Dawi gaw, dai hpa galaw law, Karai Kasang a mying ningsang a matu galaw ai. Karai Kasang a nawku Htingnu a matu gasat ai. Dai ten hta Karai Kasang gaw mahkra jaw ai, mahkra kaw na makawp maga ya, mahkra bau sin ya. Dai ni anhte mung Karai Kasang, anhte ra ai hpe galaw n rai sha, Karai Kasang ra ai hpe galaw yu ga. Ni, dai Karai Kasang a myit hpe ka tawn da, Chyum laika gaw. Ndai Jinghpaw lamang hku na mung dai ni anhte hpe tsun dan. Nang hpa n hkaw n kyet n tai mai ai re hpan. Rai timung, Karai Kasang a myit hpe chye na, dai Karai Kasang a myit re ndai ewanggeli tara, ndai yubak kaw na lawt sai lam, ndai Yesu Hkristu marang anhte san seng chyoi pra dinghpring sai, sumsing mungdan sa lu ai ni rai sai lam hpe tsun shangun mayu gaw, dai Karai Kasang a myit re, Karai Kasang a myit re. Dai hpe anhte galaw ga, ndai 2021 hta, 2021 hta anhte ni Karai Kasang a chyeju grai law hkra hkam la na masha law law hpe hkaw tsun hkai dan lai wa su. Matut na mung, 2022 hta mung Karai Kasang hpe myit mada let, tinang amyu ni jinghku ni hpe ndai Karai Kasang a myit hpe tsun dan ga, ndai lam hpe tsun dan ai hkying dan, Karai Kasang ra sharawng awng ai lam re majaw gaw, Karai Kasang gaw mahkra makawp maga na, chyeju jaw na, chyeju jaw na, shaman ya na, hkum dingdek shagu, dinghku shagu, mungdan shagu, mare kahtawng shagu hpe jaw na re ngu ga ai. Dai majaw ni anhte hpa baw galaw na ta? Shaman chyeju lu na matu hpa baw galaw na ta? Karai Kasang hpe daw jau ra na rai nga le, n re i? Karai Kasang ra sharawng awng ai lam hpe daw jau. Karai Kasang gaw shaman nan, shaman ya na re. Dai gaw Karai Kasang a myit re ngu. Ya, dai na na lamang hpe kyu hpyi let hpung dim ga. Ya matut na mung anhte ni hpawt na mung, anhte ni 6 na, 6 ya shana du hkra nga na re. 5:00 kaw na hpang na re. Ya, nhtoi aten loi mi, aten loi mi galai kau majaw, nau n chye sam ai shang ai ni loi mi yawm ai i. Dai majaw shada da mung bai shadum hkat ga, i, 5:00 n htu shi yang, shang wa na, i, ndai zawn madat lu na matu, shada da mung shadum hkat ga, ndai lamang gaw ya hai shang lawm wa ai nu wa ni hpe mung, grai kabu ai ngu na tsun mayu ai, grai kabu gara hte hkap tau la ga ai ngu na tsun mayu ai. Ngai hpe chye ni nga zawn, n chye ni nga na re, ngai gaw n hkum kasha re. Dai majaw, daw ang ai hku na mung shachyen shaga la ga, shaga mi gaw naw seng di re ngu tsun mayu hku re. Ya, dai na, kyu hpyi let ndai hpawng hpe hpung dim ga. Hpung shingkang rau shadang hte hpring tsup ai Wa e, nang Wa mying ningsang galu kaba agrin kau nga ai. Mungga, Chyum laika marang e Karai Kasang a myit hpe chye lu ai gaw grai kaba shaman chyeju rai nga ai. Dai hta n-ga sumsing mungdan sa na lam hpe anhte chye lu ai zawn, makau grup yin jinghku jingyu ni hpe mung sumsing mungdan sa lu ai lam hpe anhte gaw tsun dan lu ai gaw grai kaba shaman chyeju rai nga ai. Ya dai na na ten hpe mung chyeju dum ai, madat hkam la ni mahkra ntsa hta, dai na na la ai mungga, Karai Kasang a myit hpe chye na, Karai Kasang a myit kata hta, Karai Kasang a myit hpe hkap la na, Karai Kasang a myit kata hta asak hkrung na, Karai Kasang a chyeju hpring tsup ai ni, shaman chyeju hpring tsup ai ni, Karai Kasang a jai lang hkam ai lakung lakap ni tai lu na matu chyeju jaw ai rai ga, ndai Jinghpaw lamang hpe matut na chyeju jaw ai rai ga, dai ni hkra bau sin mada mara makawp maga, Karai Kasang hpe chyeju dum ga, du na asak hkrung na mahkra Karai Kasang hta sa ap nawng ga yang, dai Nazaret wa Yesu Hkristu mying hta Chyeju shakawn lai hkyu ra jawm hpyi ga, sut htum Karai Kasang anhte Wa e. Amen.